Gyfeillion, mae'n neis gweld chi. Malcolm Allen, Mei Emrys, yr hanesydd chwaraeon. Mae 'da fi her i chi. Fi eisiau dewis y tîm gorau erioed o ran Cymru. Dwi'n ddim yn anodd, Malcs? Dyna ti feddwl de, ond dwi'n gwybod mae Mei yn mynd i angytuno fan hyn. So fi wrth y modd reid chwaraewyr fel Ivor Church, Sir John Charles, Billy Meredydd i fewn yna, Mike England hyd yn oed. Ond fedra fi i dde hynny, dwi'n dod i'm yn abo nhw. Dwi wedi gweld un neu ddau o ffilmiau pan oedd John Charles yn chwarae i Juventus a Berlin. Ond dydw i'n abo nhw, felly fedra fi'n gwneud nhw'n tîm ni, fedra fi'n dweud nhw di'r goreuon. Dwi'n just mynd o be dwi wedi weld a pwy dwi wedi bod yn lwcus iawn i chwarae bod rhain nhw hefyd. Felly dyna lle dwi wedi mynd. Felly dwi'n gwybod am Mei, mae o wedi bod i lawr y lôn o gwybod yn union pwy sydd wedi chwarae ers pan nath o wedi ddechrau'r gymdeithas fan ôl yn 1008 rhywbeth o miliriad, dwi'n iawn? Ie, 1876, Malcs. Na foli, o'n i'm yn bell. A cynllun o'n i'n meddwl mynd trwy'r tîm, Gôl-geidwad amddiffyn canolcau ymosod. Wrth gwrs, Mei bys yn mynd i roi pembreth i chi'ch dau nawr yw. O'n i'n meddwl am hyn, chi'n poeni am be fydd y formation yn amlwg. Wel ie, un peth nes i ffeindio, o'n i'n meddwl am hyn o ran reit, pa chwaraewyr sy'n mynd i'r tîm yma. A yn sydyn iawn, ti'n sylwi bod yna 6 neu 7 chwaraewr sydd, mae rhaid i chdi roed yn y tîm. A y broblem fwyaf ydy, wel, sut wyt ti'n ffitio nhw mewn, achos mae gen ti'r 6 neu 7 seren yma, a mae rhan fwyaf yn nhw yn chwaraewyr eitha ymosodol, a deud y lleia, so ti'n meddwl, wel, sut wyt ti'n ffitio hynna i gyd i mewn i ryw fath o formation penodol. O'n i'n ffeindio fo'n anodd iawn i lynu at rhywbeth fel 4-4-2 traddodiadol. So yn y pen draw, dwi wedi mynd efo 3 yn y cefn, 5 yng nghanol cae a 2 yn y blaen. Ond mae o dal i fod yn dîm ymosodol iawn, a mae rai fi ddeud, bod o'n edrych yn dîm da iawn ar bapur, dwi'n meddwl, os fysa'n gwrthwynebwyr ni yn ymosod ni lawr yr esgyll, allan ni fod mewn trwbl. Mae'n sôn ei gyfadda hynny o'r dechrau. Ti o le yn deud bod o'n dîm da ar bapur, ond wedyn mae fish and chips yn edrych yn neis ar bapur. Mae rhai fi ddeud system mi yn wahanol i Mei fan hyn, oce? Oherwydd dwi'n mynd efo 4 amddiffynwyr, wedyn gyda fi 2 yn eista yn galw cae, gyda fi 3 wedyn fel 2 lawr yr esgyll a 1 tu ôl i'r un dyn mawr y blaenwr gorau erioed, da ni sôn am boed yn sylwydyn. Felly system i ydi 4-2-3-1. Nawn ni ddechrau yn y gôl, nawn ni gael rhywbeth yn syml a dechrau yn y gôl, digon o ddewis fan yna. Lee Richmond-Roos sy'n yr arwyr cynta, Jack Kelsey, Dai Davies, Wayne Hennessy dyddiau yma. Fi'n mynd daflu yr un enw ato chi'n sydd, cos chi'n nabod bydd lot yn mynd am Nef Southall fan hyn. Wel, dim cwestiwn. Oedd o'n fwy na jyst golwr. Oedd o yn bresenoldeb. O pan o'n cyfarfod ar nos Sul neu rhywbeth, a tan y gêm oedd Nef yn wahanol. Chdi byth yn weld o gwmpas y gwesti, neu'n bydd fel la. Oedd o just yn meddwl, pa bryd o'n i'n ymarfer, oedd o'n mynd awr o flaen pawb arall i'r cae ymarfer. Oedd o'n mynd 2 awr i'r gêm, oedd i catra neu catra, cyn pawb arall, i neu siw bod o'n ymarfer, a bod o yn y parth, fel sy'n fi ddweud o. Oedd o yn ddyn mor ddistaw, byth yn weld o, ond yn yr ystafell newid oedd o yn anifal gwahanol. Oedd o wedyn yn ei cyfrifoldeb i bawb, oedd o'n drefnus, oedd o'n neud siŵr bod pob yn gwybod i swydd pan yna cicio gosod, ac oedd o'n dweud, are you sure you know? Are you sure you know? Because if your man scores, I'll be off here. A wedyn, os o'n Nef yn dweud rhywbeth fel yna, oedd o'n codi ofn yn chdi go iawn. Felly, llawn parch gyda fi ifanc o'n i fewn yn y carfan, ond i weld a sbyd fyny i rhywun fel Nef, oedd o'n anhygol. Oedd o'n just yn golwr, oedd o'n darllen y gêm mor dda. Mae pobl sôn am amddiffynwyr yn darllen gêm. Oedd Nef yn darllen y gêm mor hawdd. Oedd o'n gwybod am yr ergydion ma'n dod i fewn o bob ongl. Oedd o ar ei ffordd yn barod. Oedd o'n neud yr arbediad edrych yn hawdd weithiau, ond dim yna oedd o. Am bod o yn yr un meddylfryd a'r chwaraewyr oedd o. Mae'r golwyr dyddiau yma yn rhyw adweithio, mwynhau'n byd, dwi ddeud. Ond oedd Nef yn rhagweld, dwi'n gwybod mae'r cam, oedd o cam o flaen pob arall. Ond am ddyn, ond am golwr,
faint o weithiau, fysa sgôr ni wedi bod yn anfarth. Dim jyst ydi wedi curo gem, ond wrth gwrs mae wedi gwneud mor dda, mae wedi gadael i farc. A so mae wedi cael 92 cap nesau i Gymru heb law hynny. Na, mae fe yn arwr. Mae'n enwau eraill yn amlwg, Mei, ond just y pwynt o Malcolm yn ei fyna, cos fe ddim yna, meddwl fi am y sgôr yn rhoi gem. Fi'n cofio'r cyfnod pan gollon ni'n yr iseldiroedd o 7-1, a'r gym gartre cyn ni'n colli o 2-1 yn erbyn yr iseldiroedd, y nefodd seren y sioe yn y ddwy gêm, a nath e dal ildio 10 gol. Felly mae hwnna'n gweithio llawer amdano fe a Cymru am hynny. Na chdi, y ddwy gêm digwydd bod dwi'n cofio fwyaf yn efo Southall o chwarae i Gymru. Dwy gêm yn erbyn iseldiroedd. Honna y 7-1 yna, y 9 pofen, y dyn yn nhw, yn anffodus, ond so honna di gallu bod yn sgôr cricket fel arall. Ond dwi'n cofio, dwi'n meddwl, un o'r gemau cyntaf, bosib dwi'n cofio gwylio Cymru'n chwarae, gollon ni o gol i ddim yn erbyn iseldiroedd yn 1988. Rwyd Hwlet yn sgorio gol hwyr iawn. A yr iseldiroedd, y pencampwyr Ewrop ar y pryd. Ac dwi'n meddwl honna di'r gêm gyntaf dwi'n gofio wylio a sylweddoli faint o wahaniaeth mae golwr gwirioneddol dda yn gallu neud. Oedd Neville Southall, mae'n oedd y match o bell ffordd yn noson honno, bod ni wedi colli. Mae rhaid cofio, mi oedd o yn un o'r chwaraewyr gorau yn y byd ar ddiwedd yr 80au. Enillodd o bêl-droediwr y flwyddyn pam oedd o yn Everton. Tîm na Everton yn ystod yr 80au. Oedd nhw'n andros o dîm yn ganol yr 80au, yn ennill pethau flwyddyn ar ôl flwyddyn. Ac, Big Nev yn greiddiol i hwnnw. O'n i'n meddwl am y golis eraill o'ch ti'n sôn amdano nhw, pobl fel Jack Kelsey, yr golwr yn 1958, Lee Richmond Roos ac yn y blaen. Bech o drostyn nhw, really, achos bod nhw yn gymeriadau ac yn golwyr mor dda, does na ddim chance bod nhw'n mynd i gael ei dewis i'r tîm yma, achos, o ran yr holl Gôl-geidwad da ni wedi gael. Mae Big Nev, Ben Asgwydda, bron a bod yn llythrenol, uwch i ben nhw i gyd. Pwy oedd yn dod fel ail golwr ar y pryd? Oedd na fachgen o'n Tony Norman, chi'n cofio fo? Oedd o'n Hull City ar y pryd, dwi'n siŵr, am dipyn, Andy Dipple. Ond yr un, bob tro, oedd Neville Southall, oedd i ddewis. Oedd Terry gofio, who do you want me to bring with? Tony Roberts. He makes the best cup of teas. Dyna beth nhw'n gwneud yn y stafell. Yr unig beth o Tony, oedd chi'n meddwl gweld Tony rwan, oherwydd oedd o'n addoli Neville Southall. Felly oedd nhw'n rhannu stafelloedd ar y bryd efo chwaraewyr eraill. Felly oedd Tony yn gwneud y panad gorau meddwl Nef yn y byd. Felly oedd Tony'n gorfod bod yn y garfan just i wneud panad i Nef. Dwi'n meddwl gath o llawr y gapio o gwbl Tony'n diwedd. Ond oedd o yn y garfan bron bob tro. Felly, Max, ti'n striker, ti wedi gwynebu Nef Southall. Beth oedd yn neud e mor arbennig neu yn anodd iawn pan mae ti'n gwynebu e? Wel, mae'n hawdd codi ofn, mwy na ddim byd. O'n i lwcus iawn, sgorio ni erbyn a wrth y modd sgorio ni erbyn golwr mor dda. Efo clwbia, nes i fynd i Goodison Park a sgorio efo peniad efo i Norwich. Nes i wedyn i Newcastle yn y Premiership, nes i grymannu. Mae o bod tro'n yna gwiriad oedd i, ond oedd i ddim. A wedyn, dwi'n cofio, hwnna oedd y buddugoliaeth cyntaf, Newcastle yn y Premiership, dwi'n cofio, a wedyn, nes i crymannu fewn, a wedyn, corner nesaf, cyn cornel i Newcastle nesaf, o'n i sefyll wrthyn nhw, dwi'n dweud, hey, why did you die for that, Neb? You're never going to get there. A dyma fo'n gwylltio, oedd o'n hitag rownd y cwrs gwech ar ôl fi, goio rwy'n trio cicio fi fynd i dyn. O na, ei, am golwr, am ddyn, am gyferiad, ond oedd o yn cymryd yr amheuaeth, y gorau dwi wedi weld yn cymryd yr amheuaeth o'r awyr. Fo oedd y boss. Oedd o'n defnyddio y cwrs cosbi fel sy'n ei ddeud i rar i hun. Ti'n mynd bod yna. Mae'n fo bia'r rar yna. Pwy bynnag sy'n dod i fewn yna, oedd nhw'n gallu fyny pen ôl. Oedd o'n mor awdurdodol o hynna ac am deimlad o hynna i bob un chwaraewr. Oedd o'n ysbrydoli pawb o'i gwmpas. Gwych. Fi'n credu bod y sgwrs yn ei syml. Mae Big Nev i mewn